ที่สำคัญไม่ใช่แค่นั้นเป็นคุณหมอโรคติดต่อโรคเด็กที่เป็นวีแกนด้วยใช้ชีวิตสไตล์มังสวิรัติวิสุทธิมังสวิรัติไม่กินเนื้อนมไข่อาหารทะเลเลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาอินเทอร์วิวสัมภาษณ์ท่านว่าท่านเนี่ยอยู่อเมริกาเป็นคุณหมอทั้งที่ควรถูกสอนมาให้กินโปรตีนแต่ทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะเป็นวีแกนแล้วตอนนี้คุณหมอใช้ชีวิตยังไงมีความสุขดีหรือเปล่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีซับไตเติลภาษาไทยอยู่ข้างล่างนะครับขออนุญาตเลยเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ Are you vegan plant based Yes, no, I've been plant-based. I've been vegan for over 30 years, and so I chose to eat a plant-based or vegan diet for two reasons, and each of the reasons is compelling for me. But one reason is ethics and compassion. The animals that we raise for to consume, whether we eat their meat or their milk. The other reason is health. I'm a doctor and a medical doctor, and there's an awful lot of evidence that eating a plant-based diet is healthier. People that eat plant-based diets have less diabetes, less obesity for sure, a reduced incidence of a number of cancers, and particularly have a dramatically reduced incidence of various kinds of heart disease, heart attacks, strokes, arterial disease, and all the rest. So for me, it's been a win-win. Some people need a vegan diet as well for environmental reasons, since plant-based diets also have so for animals, for health, and for the environment. Yes, all three. And as it's been over 30 years, and so I've also learned and paid more attention to the environment and the negative impact that animal agriculture has on our environment as well. And you mentioned about diabetes. Dr. Allen, going vegan is about changing your protein source from animal protein to plant protein. And people would not think that it would help with diabetes and blood sugar. Do you see a lot of evidence? Do you experience yourself? Do you see in your patients that when they switch to veganism, do their blood sugar levels, A1C levels increase or improve? Yes, no, very much so. It's at the risk of some nuance and subtlety. So there's two kinds of diabetes. Far and away, the most common kind is called type 2 diabetes, or what we call adult onset diabetes. And plant-based diets are highly protective, reduce the chances of getting type 2 diabetes, and if one has diabetes, it can frequently improves the diabetes and sometimes eliminates. I just need to mention briefly, as a pediatrician, there's a child onset diabetes in the before teenage years, and that's much less common. It occurs and is not based on diet. Is that called type 1? That's called type 1, yeah, and that has an autoimmune. When the body attacks itself. Yes, and there's we don't really know how to prevent that just yet, and it occurs, but it's much less common. The type 2 is almost entirely diet based. Genetics matters too. If your parents or aunts and uncles and so on had type 2, you have a higher chance, getting it as well. But it's very much diet based. So for diabetes, it's not just what I think. There's well done studies in the world's best medical journals showing that a plant-based diet very much reduces the onset of diabetes, and if one gets diabetes, it can eliminate or at least reduce the severity. It's as a sidebar, as a brief additional comment, I work with an organization which we can talk about more later called Physicians Association for Nutrition, which is global. We just published a study in South Africa showing that my organization is a part of that, showing that plant-based diets are very, very helpful in treating type 2 diabetes. So it's been shown around the world. So of all the diseases, diabetes is a huge one in terms of if you eat a plant-based diet, you're probably not going to get diabetes, and if you do, it'll be much less severe. ได้ยินจากคุณหมอเองเลยนะครับว่าการกิน plant based เนี่ยช่วยเรื่องการเป็นโรคเบาหวานได้จริงๆเลยเขาบอกว่ามีงานวิจัยทั่วโลกยืนยันคำเดียวกันคอนเฟิร์มเหมือนกันว่าการกิน plant based การกิน vegan ทำให้
เบาหวานดีขึ้นถ้าเกิดคนที่กินวีแกนคุณหมอบอกนะว่าถ้าเกิดคุณกินวีแกนมันเป็นอะไรที่ปกติมากที่คุณจะไม่เป็นเบาหวานซึ่งมันค่อนข้างจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาว่าเฮ้ยกินวีแกนกินพลานต์เบสก็ต้องกินผลไม้มากขึ้นมันก็ต้องมีน้ำตาลจากผลไม้มากขึ้นเราก็น่าจะเป็นเบาหวานมากขึ้นแต่จริงๆแล้วเรื่องที่เราคิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงมันไม่เหมือนกันคนที่กินวีแกนคนที่กินผลไม้มากขึ้นเลิกกินเนื้อนมไข่แต่หันมากินแป้งไม่ขัดขาวกินผลไม้เยอะๆเบาหวานกับดีขึ้นเป็นสิ่งที่คอนเฟิร์มแล้วจากทั่วโลกนะครับคุณหมอคอนเบิร์กเขาก็ออกมาบอกเองเลยโอเค thank you very much I just translate that into Thai let's go to our next question when you practice medicine would you recommend plant-based diet for children why and what are the benefits have you recommended plant-based diet or veganism to children or your patients? Yes, no, I would when it was appropriate and part of the conversation. People bring their children, to me as a doctor, and if they're coming in because their child was just hurt or their child has an infectious disease, it's not the time to raise other issues that I feel very strongly about. But when health, long-term health, nutrition, particularly risk factors for long-term health when obesity or being overweight comes up, then I would speak to the benefits of a plant-based diet. And for many families, it would be about incremental change. It would be about eating more plant-based foods and fewer animals and changing over time. So I would bring it up as I could and appropriately, but also being respectful as a professional of why somebody is coming to me and to respond to their needs. So now and again, you would recommend, right? Yes. โอเคก็คุณหมอเขาก็แนะนำนะครับให้คนกินวีแกนคนกินพลานต์เบสหมายถึงคนไข้ของคุณหมอไม่ใช่ทุกคนที่คุณหมอแนะนำเป็นคนที่เขาเห็นว่าเป็นโรคนี้น่าจะกินหรือว่ามีโอกาสที่ดีว่าแบบคุณเป็นอย่างเนี้ยควรที่จะกินลองดูลองพิจารณาดูไม่ใช่ว่าสั่งแต่ว่าแนะนำก็ให้เขาไปพิจารณาเองว่าเขาจะกินหรือไม่กินเพราะว่าไม่สามารถบังคับใครได้นะครับก็เป็นอะไรที่เวิร์กมากๆเลยคุณหมอที่อเมริกาแนะนำให้คนไข้กินวีแกนเลยนะครับดร. อลัน คอนเบิร์ก